Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ou te faatu le lafo, Ina ia faamaonia e lenei Fono Aoao le Polokalma o Fonotaga Faale-Tausaga mo le tausaga faale-kalena o le tauaofiaga 2025 i le 2026, ua tuuina atu i inei e pei ona fautuaina e le Komiti Faa-Palemene. Aso ma masina: Oketopa 2025 Aso 6 e pei ona tauaofia i le aso. Tesema 2025 Aso 16. Ianuari 2026 Aso 20. Lona lua, e tusa ai ma Tulafono Tumau 170(2)(A)(C)(B), ou te tolaulauina le toe faatulagaga o sui usufono o Komiti Faa-Palemene e pei ona fautuaina e le Komisi Faa-Palemene mo le faamaoniaina e le Fono Aoao. Komiti Muamua: Komiti o Tulafono Tumau, Mataupu tau Faiga Palota, Talosaga ma Tofiga Faale-Faavae. Sui Usufono Muamua: Afioga Afamasaga Leone Mati Vaili Masame o le Sui Fofoga Fetalai, o le Taitaifono foi lea. Lona lua, Afioga Amituanai Malolo Tautofi Roma. Lona tolu, Afioga Leatigaga Matafai Lauina Iiga. Lona fa, Afioga Leilua Sagato Karene. Lona lima, Afioga Taituave Lafaitele Valuaga Taatiti Iona. Lona ono, Susuga Honorable Tuilaepa Lupesoliai Sailele Malielegaoi. Lona fitu, Tofa Honorable Lauofo Fonotoe Nuafesili Pierre Lauofo. Lona valu, Tofa Lenatai Victor Faafoi Tamapua. Ma le lona iva, Tofa Honorable Leatinuu Wayne Sooialo. Komiti Lona Lua, Komiti o Tupe Maua ma Tupe Totogi. Sui Usufono Muamua, Afioga Tilafono David Hunter. Lona lua, Afioga Aiolupotea Misa Tony Aiolupo. Lona tolu, Afioga Amituanai Malolo Tautofi Roma. Lona fa, Afioga Asiata Tavui Tafu Salevao. Lona lima, Afioga Taituave Lafaitele Valoaga Taatiti Iona. Lona ono, Tofa Lenatai Victor Faafoi Tamapua. Lona fitu, Afioga Lupematasila Lavea Galumalemana Tologata. Lona valu, Tofa Lima Grant Tualaulelei. Lona iva, Tofa Honorable Faleomavaega Titimaea Tafua. Komiti Lona tolu, Komiti o le Vaega Tau le Va Fealoai. Sui Usufono Muamua, Tofa Ale Vena Ale. Lona lua, Tofa Lavea Solomona Paulo. Lona tolu, Afioga Leatigaga Matafai Lauina Iiga. Lona fa, Afioga Leilua Sagato Karene. Lona lima, Tofa Taufua Edmund Taufua. Lona ono, Afioga Honorable Loau Solamalemalo Keneti Sio. Lona fitu, Afioga Faumuina Opapo Soanai Oeti. Lona valu, Afioga Aeau Tima Leavaiseeta. Ma le lona iva, Afioga Faalogo Asuao Kapeliele II Faalogo. Komiti Lona Fa, Komiti o le Vaega Tau le Tamaoaiga. Sui Usufono Muamua, Afioga Aiolupotea Misa Tony Aiolupo. Lona lua, Afioga Asiata Tavui Tafu Salevao. Lona tolu, Afioga Tea Tooala Peato. Lona fa, Afioga Taituave Lafaitele Valoaga Taatiti Iona. Lona lima, Afioga Vui Iiga Sione Iiga. Lona ono, Tofa Namulau'ulu Papali'i Leota Sami Leota. Lona fitu, Afioga Tuia Pu'a Fuatogi Letoa. Lona valu, Afioga Taioaliiseu Fiti Aimaasu. Ma le lona iva, Afioga Motuopuaa Seve Henry Afereti Papali'i. Komiti lona lima, o komiti mulimuli foi lea, Komiti o le Vaega o Atinae Eseese. Sui Usufono muamua, Afioga Amituanai Malolo Tautofi Roma. Lona lua, Afioga Leilua Sagato Karene. Lona tolu, Tofa Fiu Faaolatane Ponifasio Vasa. Lona fa, Afioga Sala Paulo Tualapoto. Lona lima, Tofa TAUFUA Edmund Taufua. 6. Tofa LEALAILEPULE Rimoni Aiafi. 7. Tofa VAELUA Senitenari Samau. 8. Afioga LEFUE Pelenise Lelevaga. Ma le 9. Tofa Hon Mauu Atifale Siaosi Puepuemai. Ma le faaaloalo lava.